เตรียมยมบัดเสียมากลามจีในองค์เบียร์ตลาดกากรมปูในองค์เบียร์วิสมัยขนมตลาดกากัมพูชีสำหรับสาวนาคาหรือบดังสาตุกขนมสมนมเรืองโซนโซนปีแวะมวยได้จับดาวหลังเวงนี้ยมบัดสมอานในบัดเจี๊ยบไตขนมดำไปกรุบกรองสาวสาวนาคาโดยต่อเติมบัดเป็นเจี๊ยบไตขนมกรุบกรองสาวสาวนาคาขนมไงสาวนาคาหรือบดังสาตุกขนมสมนมเรืองโซนโซนปีแวะมวยดำไปดักซานในสนับทนอบระบีบีบรอยสันสกนังดำนายกาลออกนองปิลสาวนากาประเทศอังกฤษตลาดกากรมปูลสำหรับดักเชงในบัตรบัญชีไต้ขนองกรุบกรองสาวสาวนากาขนองอมลองปิลสาวนากาเลือบันดังซาตุกขนองสมนมเรื่องโซนโซนปีแวะมวยโดยขังกล่าวมวยเนี่ยดำมีบ่มน้องโจรวมขนองสาวสาวนากาถึงอ้อเตอร์มีนวอตเตอร์มีนขนองสาวสาวนากาในองจุมดมจุมเรียวิสมัยขนงตลาดกากัมพูชีบานมุนมองผมใบหนึ่งสามสับนิตีปรักหนึ่งมุนมองมวยหนึ่งสามสับนิตีหลังเย่ปีซาทินะจุนหนึ่งเพียกีต่างอ้อเลือกแรงประซ่องเตากราวช่อเนื้อเปลือยได้กะลาบัญชีบัญชะทากราวช่อหอยเตาอังกุยจ่อเนื้อเปลือยได้ประเทศองจุมดมจุมเรียประกาศอ้อยอังกุยจ่อใบเนื้อจูรวมขนมซาลซาวนาคาเตรียมนักกับเกียรติยาไทยธนูซอมรุมจินดิกเนื้อจูรวมเตรียมสลีเปียซอมรุมบรรเทาบังหันปีสลาวกาความตรอดอกพิกีนามวยในดำนาคาในเตวิธีหรือปราบเปียสมใดได้มันซอมรุมลอยบุญหามยกมาสินทอดรูปเพียบมาสินทอดวิดีโออุปกรณ์ทอดจำลองนักอุปกรณ์บ่มปองสำเร็จกรุปประเภทโจลซาวซาวนาคาเลือกแรงแต่เมียนการญาติปีประเทศอองจุมเรียตลาการกัมพูลปรามหามจุบารายหรือรักยกจำในอาหารเพศจะกรุปประเภทโจลขนงซาวซาวนาคาปรามวยหามยกอวดจิตตุกรุปประเภทโจลขนงซาวซาวนาคาเลือกแรงแต่พเนจรเงียสันสกได้เมียนสมัติกันปรามปีหามปราบปราตูรสับกรุปประเภทขนงสาวสาวนากาหางทอรุเพียบหรือทอดสมเลงตามกรุปมิโซไม้เลือกแรงแต่เบียนการญาติปีประเทศอังกฤษตลาดกากระปูลปรามใบหามปะโดกันไหลองคุยหรือนาระเฮตระโฮดขนงสาวสาวนากาปรามบุญหามเตะในหรือใส่เจียคู่หรือใส่โลลาหรือการเพื่อออยเบียนสมเลงคลั่งแต่นอมออยรมคานดอดำนากาสาวนากาดอกหามดาวจินโจดอยอนาธปไตยในเปลือกสาวนากากาจินโจเตรียมเบียนการญาติปีกำลังสันสกระยะซาสนับนอบขนงสาวสาวนากาดับมวยหามกุมาได้เบียนอายุติดเชียงดับประมวยชั้นน้ำโจลขนงสาวสาวนากากุมาได้เบียนอายุจับปีดับประมวยชั้นน้ำดอกกรอมดับประมวยชั้นน้ำอาโจลขนงสาวสาวนากาบ้านโปรสันบากรหมกจมวยปุกหรือมาได้หรือเนี่ยอนาคตมาลเลือกเล่นแต่กุมานาได้ตรึงโจรวมขนมเนียมจีดาวเหมือนดังรับปณิหรือจีสะใส่ดับปีขนมกาอันในมีบกุลประพฤติเมื่อนักบัตรเจี๊ยบไตขนมนี้ประเทศอังกฤษตลาดกากระปูนึงจัดไปเทียนกาดำใบเรียงหรือตุบสกัดเพลียมตามกาอันในซอมสรอบไปตามวิธีไตขนมในอังจุ่มนมจุ่มเรียงวิสมัยขนมตลาดกากัมพูชีนักบัตรปัญญาฉบับในปริจินาจักกัมพูชีจีทอร์มีนเพื่อนริธนีพนมปิงไงที่ดับมวยคายกลมแพะชนามปีปอนดับประมวยประเทศอังกฤษตลาดกากำปูลฮัตเลคานังตราคงสิมสมจอบมาสมใจกราบเชิญ
Sôm chiên cùi. Tang niêm ong ca thap chi chiet nâng tang niêm pra chi riêng khmai ong chum nung chum rea tô la ca kampul nây ong chum nung chum rea vi sa manh nung tô la ca kampuchia ra ca bần to sa vana ca lơ bần đăng sa tục ra bọc nuôn chia nâng khiêu sầm phón ra chang nâng sa krop cho thang ai ti pram pi khai say ha cho nam pi pò đọc buôn ra bọc ong chum nung chum rea sa la đâm bốn nây ong chum nung chum rea vi sa manh nung tô la ca kampuchia nâng bần đăng sa tục ra bọc sa hạ pra ri e nhá ពាក់ព័ន្ធនឹងភាពអាចអនុវត្តបានទៅលើសញ្ញានៃសហអគ្គិតកម្មរួមនៅក្នុងទម្រង់ដែលត្រូវបានពង្រីកក្នុងសំណុំរឿងលេខ002ចុះថ្ងៃទី15ខែកញ្ញាឆ្នាំ2007ដែលមានជនជាប់ចោតនួនជានិងខៀវសំផនលោកក្រឡំជីតើភាគីនឹងមេធាវីមានវត្តមានគ្រប់ចំនួនហើយឬនៅបាទ ជំរាបប្រសាឯកឧត្តមប្រធានអង្គនិបាតធារាការកំពូលភាគីនៅក្នុងសំណុំនៅក្នុងបណ្ដឹងសាស្ត្រសាវនាការបណ្ដឹងសាស្ត្រទុកឡើងវិញនៅក្នុងសំណុំរឿងស៊ុនស៊ុនពីវគ្គ1នេះគឺមានវត្តមានភាគីខាងសហប្រញ្ញាមានវត្តមានខាងការពារក្តីមានវត្តមានលើកលែងតែមេធាវីអន្តរជាតិសម្រាប់លោកនួនជាអវត្តមាន ដោយមិនមានមូលហេតុបាទហើយខាងដើមបណ្ដឹងសមេធាវីដើមមុខដំណរមុខដើមបណ្ដឹងរដ្ឋនេះក៏មានវត្តមាននៅក្នុងនោះគឺមានវត្តមានរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋនេះចំនួន14រូបនៅក្នុងថ្ងៃទី16ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2006នេះគឺមានអ្នកស្រីឡាយប៊ូនីលោកម៉ានយូសុបអ្នកស្រីខុនសុកលោកឈុនកឹមខនលោកអ៊ូដាវលោកឆាតកឹមឈុនលោកស្រីតារីអ្នកស្រីយឹមសុវណ្ណអ្នកស្រីសុំសុទ្ធអ្នកស្រីផេនសនអ្នកស្រីភិនថេន ផុនថនអ្នកស្រីឆាតវុនអ្នកស្រីក្រុតលីអ្នកស្រីច័ន្ទសុជាតបាទហើយចប់ទំ14រូបដើមបណ្ដឹងរដ្ឋពេលនេះហើយខាងហើយសម្រាប់ជនជាប់ចោតសម្រាប់លោកនួនជាគឺសុំស្នើសុំតាមដាន សាវនាការលើបណ្ដឹងសាទុកនេះនៅបន្ទប់ខាងក្រោមដីបាទសូមអរគុណបាទតាមពាក្យសុំលះបងសិទ្ធរបស់នួនជាចុះថ្ងៃទី16ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2016ដោយ មានភ្ជាប់មកជាមួយនឹងកំណត់ហេតុសុខភាពនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរដែលបញ្ជាក់ដោយវិជ្ជបណ្ឌិតគាត់សុំស្នើសុំទៅតាមដាននិងចូលរួមសវនាការនៅក្នុងបន្ទប់ឃុំខ្លួននៅខាងក្រោមដូច្នេះគឺដោយហេតុផលរបស់ជនជាប់ចោតមានលក្ខណៈត្រឹមត្រូវអញ្ចឹង អង្គជំនុំជម្រះគឺអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ទៅចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសវនាការនៅក្នុងបន្ទប់ឃុំខ្លួននៅខាងក្រោមនៅសាខាងក្រោមដូច្នេះគឺសូមមន្ត្រីផ្នែកសោតទួររៀបចំប្រព័ន្ធសម្រាប់ជនជាប់ចោតតាមដានសវនាការ ខ្ញុំសូមរំលឹកថា
องจุมนุมจุมเรียตุลาการกับปูลบานกับน็อตก้าประชัยสัมนาการนี่ปีดับโบงเนื้อทั้งไงที่ดับรมเปิลรอทั้งไงที่ดับรมบุญใครวิจิการชนะพิพานอปรำปนแต่องจุมนุมจุมเรียบานบังองบังคอมเอาอาสัมนาการนี่วิ่งเฮ้ยเต้ากับน็อตก้าประชัยจิตทำไมดอยซานุนเชียปุ่มโปรปุ่มเต้าบานกาปีดอยตรำเต้าตามฉบับบรรทัดปีสหะเมตวิชิตระบกวดบานสำราชจัดมันตรลอบเมกบรรทุกสัมนาคาวิงกร้อยปีกาสำระระบกตุลาการเนียเปลือกนุบรรทัดเมกองจุมนุมจุเรียบานโยลเคยถาการปฏิบัติแบบนี้ระบกสหเมตวิชิตคือสมานกมหวิเชียชีวะเมตวีตามใบธนีบานถานวลเชียตรบานกาปีดอยตรำตรตามฉบับครุปเปอองจุมนุมจุมเรียกอบานนายนอมพองนายดอลอองกับเพียบความเพียกากับเพียกใดเอาเชื้อตังเมตวีเตรียมบ่มรงมือรูปสำหรับนวลเชียดได้กอดกำปงทัดเนื้อขนมบรรทุกสับนาคาเนื้อขนมบรรทุกสับนาคาหางกร้อมนี่เป็นนี่ตัวใบจีอย่างนักใดเมตวีเตรียมบ่มรงหนึ่งเตยตัวยกเพียนี่แต่ขนมการในได้สหเมตวีกาเปียกใดนวลเชียสมราชจัดมันโจรวมสัมนาคาปนนอโดยบานเลือกลางรวยมหายกาปีสัมนาคาขนมคายวิจิกากรลองเตยนี้กูดบ่มน้องในสัมนาคานี้คือดำใบสดับสารนาระบะเพียกีเลือบันดังสาตกหนึ่งเชียปีเซดำใบชายตอบเตยนังอำนาอำนางได้บานเลือกลางในขนมสารนาตอบตัวนึงสารนาบันดังสัตว์ตกนี่เพื่อกี้เนี่ยนี่หนึ่งอาเมียนออกกาเป็นเช่นโยบอลตัวเลือพอตางบันไทม์แต่อองจุมนุมจุบเรียบานตัวตัวยกหนึ่งทั่วกาฉลายตัวนึงสมนัวบอกอองจุมนุมจุบเรียแต่สัวมวยจุมนวลตัวบานพอดอลดอลเพื่อกี้รวยเฮยตัวจียางนักใดอองจุมนุมจุบเรียอาจหนึ่งทัวกาสู้สมนุบันไทม์ขนมเปสัมนาการนี้ดังใบที่นี้ดอลกาปลาปลาเปลวเลียเอาเมียนประสบเพียบองจุมนุมจุมเรียบานสำหรับใบใจสัมนาการบันดักซาตุกเตอร์จีประมวยแวะตามประเทศบอทเซมเซงเนียในเตลฮอกไฮโกบันดักซาตุกขนมแวะดำโบงขนมปรามแวะดำโบงในสัมนาการคือจวบแปะปอนตนหนึ่งบันดังสาตกระบอบนวลเชียคิวสมพรมาจ้าบันดังสาตกบานเลิกล้างในเตี่ยไฮกอรอบรอยดามใบความตรอบันดังสาตกเรียงเรียงคล้วนดอกบานจอดประกันถ่าเมียนกมหกในนิเตวิธีอองไฮดังอองฉบับอองจุมนุมจุมเรียบานดะตามประเทศบอสเซมเซคเนียในบันดังเตี่ยไฮกอเตียงนุดามใบเอาเมียนเพียบงี้สรวลสำรับสาธินะจนขนมกาตามด้านสัปนาคาบันดังสาตุกนี่ในขนมอุปสมปองจวบเตือนหนึ่งในการกำหนดการประชัยดับโบสำหรับสัปนาคาองจุมนุมจุบเรียบานบังหายเนื้อเตี่ยไหกอเนียนในบันดังสาตุกหนึ่งกระทาคันในสารนาบันดังสาตุกได้กวาดใบเตยปิเพี้ยซาในขนมแวะในมวยในมวยในสัปนาคาเยอะมันเจ้าท่าดอยซาตายเมียงกาหลุมบ้าขนมกาดักติดตามประเทศนบอตในมวยในมวยโดยชนะเติบจะให้กอมวยจำนวนในบันดังสาตกตรบานใบใจจีจางเบียบันทบปีศึกในพระดามตรบานเป็นจอบเลี้ยมเบียดำโบกคือตรจับพระดามเตลเลอจะให้กอในบันดังสาตกในประเทศนบอตเปียปอนนังกาจอดประกันถ่าเมียนการมโลกเลือดสุดระบาดจนจบเจ้าขนงกาตะตัวบานกาจุมนุมจุมเรียตรำตรึนึงปัญหาทาตาวิเทียนเตยขนงระบะโอเวอร์ตะกอเมียนเลกนะอะทอมนุญเพียบหนึ่งนิจานุโกลอะนิจานุโกลได้หรืออย่างน่ะแวะทีปีเปียปอนหนึ่งประเทศนบอดในเตะไหกอบันดังสาตกสดายปีกาปราประหนึ่งวิธีสาตูเตอร์ระบะองจุมนุมจุมราสลาดมโบงเตลือพอต่างแวะทีปีนี่คือหนึ่งจับดาวมันตัวปีอาหาทนายตรองรุ่ยเฮยเหนือจงกร้อยคือจีเปลวิเลียบำรงสำหรับองจุมนุมจุมเรศัวสมนัวอมปีประเทศนบอตได้บานพิเพศาทั้งไงนี่ของได้สำหรับประเทศไงสายเ
Dương đứng chấp đam lưu bởi thiên bóp tẹo lấy có bởi nâng xa tục tẹo tơ nâng ủ cất cắm đại chân chọp chọp trở bán đạp bí rô tập hiệp bởi tòa bí hát thay trọng ông chú mùm chú bè nâng chấp đam lưu bởi thiên bóp nây tẹo lấy có bởi nâng xa tục bẹo bó nâng ca tự tu khó trở bởi bó mật toán chia lạc nạ bọc cố rô bó nuôn chia nâng khiêu xâm phòn Dương nâng mạch chọp vẹn ni nâng bực nây xa mạng ca thay tỷ bày nâng bực thay bởi hoa ni phong đại ông chung nung chung ra nâng sát đắp xa ra nà bẹo bó nâng tiệm lấy có rô bó khiêu xâm phòn lơ bản nâng xa tục bẹo bó nâng ca bắt đoàn thịt tô đại ông chung nung chung ra xa lan bố bàn thầm rạch nâng rô xíl thay bởi hoa cư xâm rắp bản nâng xa tục rô bó xa hạ bà rìa ở nhà nâng xâm nua chung bánh chóp rô bó ông chung nung chung ra tà la ca cầm phùl nông phê rô xíl chung krai nây xa bản nạ ca bởi sân bà miên bòm nông chung chọp chót án nhát ឲ្យ ធ្វើ សេចក្តី ដី ថ្លែង នៅ ចំពោះ មុខ អង្គ ជំនុំ ជម្រះ ដោយ ផ្ទាល់ ដោយ អនុលោម តាម វិធាន 109 កថា ខណ្ឌ 5 នៃ វិធាន ផ្ទៃ ក្នុង តើទៅ នឹង ការ រៀបចំ នៃ វគ្គ នីមួយ នីមួយ ដោយ ស្របតាម តាម វិធាន ស្តី ពី នីតិ វិធី ជា ធរមាន ដូច ជា វិធាន 108 កថា ខណ្ឌ 5 និង វិធាន 109 កថា ខណ្ឌ 4 នៃ វិធាន ផ្ទៃ ក្នុង វគ្គ នីមួយ នីមួយ ត្រូវ ចាប់ ផ្ដើម ដោយ ការ អាន របាយ ការ របស់ ចៅ ក្រម របាយ ការ យើងបានចាត់តាំងសហចៅក្រមរបាយការណ៍ឲ្យទទួលខុសត្រូវទៅលើទិដ្ឋភាពនីមួយនៃបណ្ដឹងសាទុករបស់នួនជាខៀវសំផននិងសហប្រិញ្ញាកាលពីខែមិថុនាឆ្នាំ 2015 កន្លងមកនេះដោយសារតែទំហំនៃបណ្ដឹងសាទុកមានលក្ខណៈទូលំទូលាយនិងទលៃកមានចំនួនច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់របាយការណ៍របស់ចៅក្រមរបាយការណ៍ពុំផ្ដោតទៅលើ ការសង្ខេបយ៉ាងលម្អិតរាល់សារណាទាំងអស់លើបណ្ដឹងសាទុកនោះឡើយផ្ទុយទៅវិញរបាយការណ៍ទាំងនេះគឺក្នុងគោលបំណងធ្វើសេចក្តីផ្ដើមចំពោះវគ្គនៃប្រធានបទដែលពាក់ព័ន្ធនិងផ្ដល់ជាទស្សនៈទូទៅដល់សាធារណជនអំពីបញ្ហាដែលបានកើតលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសាទុកក្នុងករណីដែលតិលហិកោឬអំណះអំណាងពិសេសណាមួយនៃបណ្ដឹងសាទុកពុំត្រូវបានលើកឡើង នៅក្នុងរបាយការណ៍បំមែនមានន័យថាចៅក្រមរបាយការណ៍មើលរំលងលើទាំងលៃកឬអំណះអំណាងនោះទេបន្ទាប់ពីកំណត់សម្គាល់របស់ចៅក្រមរបាយការណ៍ភិគីនឹងត្រូវធ្វើស្នាក់ត្រូវបានស្នើឲ្យធ្វើសារណាតាមលំដាប់លំដោយដោយបានបញ្ជាក់ក្នុងកាលវិភាគរបស់អង្គជំនុំជម្រះភិគីត្រូវបានណែនាំមិនឲ្យធ្វើសារណាលើសម៉ោង ដែលបានបែងចែកឲ្យខ្លួនឡើយដោយហេតុថាកាលវិភាគរបស់អង្គជំនុំជម្រះចង្អៀតយ៉ាងខ្លាំងប៉ុន្តែប្រសិនបើអង្គជំនុំជម្រះយល់ឃើញថាកាលៈទេសៈតម្រូវឲ្យផ្ដល់ពេលវេលាបន្ថែមអង្គជំនុំជម្រះមានចន្ទានុសិទ្ធិក្នុងការផ្ដល់ឲ្យឱកាសដល់ភិក្ខុបន្ថែមទៀតសម្រាប់ការស្នើសុំធ្វើសារណារបស់ខ្លួនតាមពេលវេលាដែលបានបំរុងទុកសម្រាប់សំណួរ សួរសំណួរការអនុញ្ញាតនេះគឺពុំមែនកើតឡើងគ្រប់តែពេលនោះទេប៉ុន្តែកើតឡើងក្នុងតែករណីចាំបាច់បំផុតប៉ុណ្ណោះចុងក្រោយស្របតាមវិធាន 109 កថា ខណ្ឌ 4 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងយើងជូនដំណឹងដល់នួនជានិងខៀវសំផនអំពីសិទ្ធិជាសារព័ន្ធតាមវិធាន 21 ខ ដែលចែងថាជនណាដែលត្រូវ បានសង្ស័យឬត្រូវបានចោទប្រកាន់ត្រូវចាត់ទុកថាគ្មានទោសដល់រាបណាពីរដ្ឋភាពរបស់គេមិនទាន់ត្រូវបានរកឃើញជនទាំងនេះមានសិទ្ធិទទួលដំណឹងអំពីបទល្មើសដែលចោទប្រកាន់ចំពោះមុខចំពោះខ្លួននិងមានមេធាវីការពារក្តីតាមការជ្រើសរើសរបស់ខ្លួនហើយនិងនៅក្នុងគ្រប់ដំណាក់កាលទាំងអស់នៃកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីត្រូវផ្ដល់ព័ត៌មានដល់គេអំពីសិទ្ធិ នៅស្ងៀមមិនឆ្លើយតបមុនពេលចាប់ផ្ដើមវគ្គទី1នៃសវនាការបណ្ដឹងសាទុកមានបញ្ហា2ស្ដីពីនីតិវិធីដែលត្រូវបញ្ជាក់បញ្ហាទី1គឺដូចមានការពីសវនាការខែវិជ្ជានួនជាបានបញ្ជាក់ថាបន្ទាប់ពីអង្គជំនុំជម្រះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យធ្វើសេចក្តីថ្លែងដោយផ្ទាល់នៅចំពោះមុខ ទាំងរូបគាត់ក៏ដូចជាមេធាវីរបស់គាត់ផងដែរពុំមានបំណងធ្វើសារណាណាមួយបន្ថែម
tiệt lái lơ bản đăng sát thục ni chế tân áp bùng thưa xa ra nà bản thaym ni bán bằng hai giang chế bạc nơi khăn ông xa ra nà chỉ lì lẽ à xo đại đạc cơ mộc nú rùm tiang nơi khăn ông xâm nà thâm mây còn lòng mộc ni xông ca bị xa ra nà làng vinh nơi xích cái đây xâm ra chả bó ông chung nùm tùm ra thả lá ca cầm phú lưu ca tật tùa dọc phát tăng bản thaym lơ bản đăng sát thục bản thaym lơ ni tiết nơi bê rô xíl ca bì mà xa lâm anh ông chung nung chung rea tà la ca cầm phú bán tật tu email phá nhà bì krom mê tử vi ca bìa khá đấy đòi bán á án bình chạy thà mê tử vi ca bìa khá đấy mình miên bòm nông thua xa ra nà nông bê xa vô nà ca bản đăng xa tốc rư chá lôi tốp tờ nâng xóm nua na mùi rô bó chạy krom lời bất bạc khát nà nguồn chia bán chưa rô rô bùm thua xa ra nà nơi bê xa vô nà ca lơ bản đông xa tốc nỉ lời nông ca ra nây ni ông chung nung chung đeo tù la ca cầm phú nâng trâu xâm rách bản đăng xa tốc rô bó cót đòi bái lưu xa ra nà bản đăng xa tốc dàng tràn tùm phó đài bán đạc ca phí ngay tì mà phê bản buôn khai thân u chân em phí bón đọc buôn tuốc bây chia giang nà ca đấy dường xô mình cũng lập thà xa vô nà ca ní cư chia ọc các chung cơ rô bó cót nông ca thua xa ra nà đầy phí khá lâm xa nây bản đăng xa tốc nâu chung phổ mộc dương chu nằm nâng luôn chia phong nai thả cót miên sất bạc để xét ca thầm ra chất bọc cót mình thua xa ra nà toàn mốt cực bền bảo sân ba cót miên mầm nón đôi chân nế thua đôi chân nế cót quạp bấy trở chu nằm nâng đo lòng chung nung chung rea hỏi bàn môn phê chập đá vẹn ni mùi nây xạ vần ca đại bàn rịp rộp kháng lử dương rùm lực thả ca lùi phía xạ vần ca đại bàn chu nằm nâng đó phía kỳ khăn ông bạc xâm phón từ nâng đầy ca cầm nọt ca bài chai xa vần à ca cho thân ai tìm mà phải bay khai thân ưu chân em phí phón đọc ra mùi đại bán phát đó phê về lia xâm rạp thư xa ra nà rạp bọc nguồn chía đối ní đòi xa nguồn chía để xa chùm hô rạp bọc luôn phùm thư xa ra nà ca vì tam ca vì phía xa vần à ca nâng trở cải bài phía kỳ đồ tây tiết có bay triêm lẹ cả nạ thư xa ra nà rồi bác luôn môn phê cầm nót đại trời phát đó nơi khăn ông ca vì phía cho thằng ai tìm mà phải bay khai thân ưu cho nam phí bọn đọc rạm tí bì nơi thằng ai tìm bay khai công phía cho nam phí bọn đọc rạm mùi sở hạ bà rìa ở nhà bạn đã xâm ná xông ca anh nhát vì ông chung nung chung ra tà la ca cầm phú đám bấy ai lơ ca xâm áng phá lợi cho bác bọn thaym nơi khăn ông xa ra nà rồi bác luôn nơi phê xạ bà nà ca bằng đất xả tục còn lòng mốc cũng miễn xa ra nà tốp trời bàn thua lãng nữ từ lưu xâm nào nịt lời hãy ní ông chung nung chung ra xa nà ôi phía kì bằng chạy thà miễn ca chung tốt từ nâng xâm nào xông mà bó hạ phía nhà đai rưu dàng nà hơi bảo sân bảo miễn xông bằng hai nữ tiện lấy co với khlác đai luôn chung tốt và xông chương phía kì khi xung phón Oui, bonjour, merci Monsieur le Président. Du côté de l'équipe de Khmer sans point, nous ne nous opposons pas à l'utilisation de nouvelles sources par l'éco-procureur. Nous estimons que dans la mesure où la Chambre de la Cour suprême avait indiqué la dernière fois que, en fonction du développement des débats, il était possible aux partis de fournir des sources supplémentaires, même à l'issue des plaidoiries, il nous semble plus à propos de les avoir avant l'issue des plaidoiries, mais nous souhaitons évidemment avoir la possibilité également de pouvoir y répondre. Et bien évidemment, si nous avions des éléments supplémentaires à apporter ces éléments supplémentaires en réponse. Voilà la position de l'équipe. Merci, Monsieur le Président, et bonjour à tous. Nous n'avons pas d'objection à l'utilisation de ces documents par le bureau des procureurs. Chẳng đời khi mình miền trung tòa tế cứ sổm ổ cún.
ដូច្នេះអង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលសម្រេចទទួលយកសំណើរបស់សហប្រជាការពីថ្ងៃទី8ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2016ជាបន្តគឺវគ្គតិលហីកវគ្គទី1គឺស្ដីពីតិលហីកបណ្ដឹងសាទុកពាក់ព័ន្ធនឹងភាពត្រឹមត្រូវនៅកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីនិងធម្មនុញ្ញភាពនៃវិធានផ្ទៃក្នុង ខ្ញុំសូមរំលឹកថារបាយការណ៍របស់ចៅក្រមសហចៅក្រមរបាយការណ៍ក្នុងវគ្គទី1នេះបានធ្វើរួចហើយកាលពីសវនាការក្នុងខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2015អាស្រ័យហេតុនេះសវនាការនឹងចាប់ផ្ដើមចូលដល់សារណារបស់ភាគីស្ដីពីតិលហីកបណ្ដឹងសាទុកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងភាពត្រឹមត្រូវនៃកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីនិងធម្មនុញ្ញភាពនៃវិធានផ្ទៃក្នុងដោយចាប់ផ្ដើម សូមអញ្ជើញលោកសហមេធាវីការពារខៀវសំផនសូមអរគុណឯកឧត្តមប្រធានសូមគោរពអង្គជំនុំជម្រះជម្រាបសួរភិក្ខុទាំងអស់ខ្ញុំសូមបង្ហាញជូននៅសក្កិកម្មអំណះអំណាង តេតតងនិងបណ្ដឹងសាទុកដែលយើងធ្វើការតវ៉ានេះចំណុចតេតតងទៅនឹងដំណើរការយុតិធធនៅសាលាដំបងក៏ដូចជានៅដំណាក់ការស៊ើបអង្កេតខ្ញុំសូមបង្ហាញថារាល់ជនជាប់ចោតសុទ្ធតែមានសិទ្ធិទទួលបាន ការកាត់សេចក្តីប្រកបដោយយុត្តិធម៌នេះជាចំណុចសំខាន់ណាស់សម្រាប់ពិភពលោកហើយក៏ជាចំណុចសំខាន់សម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាយើងផងដែរអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាត្រូវបានចាត់ទុកថាជាតុលាការគំរូមួយដែលជាតុលាការគំរូសម្រាប់សហគមន៍អន្តរជាតិក៏ដូចជាសម្រាប់ ប្រទេសកម្ពុជាតុលាការនេះត្រូវបានបង្កើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបន្ទាប់ពីមានកិច្ចព្រមព្រៀងដែលធ្វើឡើងរវាងអង្គការសហប្រជាជាតិនិងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដោយទទូចយ៉ាងខ្លាំងឲ្យមានការគោរពដល់សិទ្ធិរបស់ជនជាប់ចោតក្នុងការទទួលបានការកាត់សេចក្តីប្រកបដោយយុត្តិធម៌ដូចដែលមានចែងក្នុងមាត្រា 14 និងមាត្រា15នៃអនុសញ្ញាអន្តរជាតិស្ដីពីសិទ្ធិបុរដ្ឋនិងសិទ្ធិនយោបាយដែលប្រទេសកម្ពុជាជាសមាជិកច្បាប់ស្ដីពីការបង្កើតតុលាការនេះដែលបានប្រកាសឲ្យប្រើដោយព្រះបរមរតនរោត្តមសីហនុក៏ទាមទារឲ្យមានការគោរពសិទ្ធិរបស់ជនជាប់ចោតផងដែរ មាត្រា36នៃច្បាប់អបតកបានបញ្ជាក់ផងដែរថាជនជាប់ចោតត្រូវទទួលបាននូវការធានាជាអបបរមាតាមច្បាប់និងគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សលោកខៀវសំផនមានសិទ្ធិទទួលបាននូវការការពារអបបរមានេះតែតាមពិតលោកមិនបានទទួលនូវការការពារបែបនេះឡើយបើមើលពីសម្បកក្រៅ គេឃើញថាលោកខៀវសំផនបានទទួលនៅការការពារដូចនេះមែនគឺដោយសារតែលោកមានមេធាវីការពារជូនសេណារីយ៉ូដូចគ្នានេះផងដែរក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យលោកខៀវសំផនគ្រាន់តែជាសម្បកក្រៅឲ្យរបបនេះតែប៉ុណ្ណោះចំណែកយើងជាមេធាវី ក៏ជាសម្បកក្រៅដើម្បីផ្ដល់ទំនុកចិត្តដល់តុលាការនេះដូចគ្នាដែរតាមការពិតចៅក្រមនៃអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងមិនដែលមានបំណងផ្ដល់អ្វីដល់មេធាវីយើងក្រៅពីទូនីតិសម្រាប់លម្អដែលគ្រាន់តែជាសម្បកក្រៅនោះឡើយជាពិសេសគឺមិនទុកឲ្យយើងបំពេញទូនីតិជាមេធាវីការពារក្តីរបស់ជនជាប់ចោតប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនោះទេ ទោះបីជាមានការរំលឹកនៅការទៀមទា
នៅការការពារសិទ្ធិជាមូលដ្ឋាននៅក្នុងច្បាប់និងវិធានជាមូលដ្ឋានគ្រឹះរបស់តឡាការកម្រូរនេះយ៉ាងណាក្តីទោះបីជាមានការបង្ហាញសម្បកក្រៅយ៉ាងណាក្តីក៏លោកខៀវសំផនមិនបានទទួលនៅការកាត់ក្តីលើសំណុំរឿងព្រំប្រទានដល់ពិតប្រកបមួយឡើយលោកខៀវសំផនមិនដែលទទួលបាននៅការកាត់ក្តីប្រកបដោយយុត្តិធម៌នោះទេ នេះគឺជាភាពអាម៉ាស់សម្រាប់សហគមន៍អន្តរជាតិហើយក៏ដូចជាភាពអាម៉ាស់សម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាផងដែរដែលបន្តឲ្យមានភាពអយុត្តិធម៌ចំពោះមនុស្សជាតិក៏ដូចលោកខៀវសំផនតនេះសូមសហមេធាវីអន្តរជាតិរបស់លោកខៀវសំផនបន្តបាទសូមអរគុណ Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs de la Cour suprême, c'est avec un sentiment étrange de déjà-vu que je prends aujourd'hui la parole devant vous. Il y a un peu plus de deux ans, dans cette même robe, dans cette même salle, à ce même pupitre, je m'adressais au juge de la chambre de première instance et je les exhortais à avoir une démarche critique et impartiale. Dire que du côté de la défense, au moment des plaidoiries, nous avions encore l'espoir d'un autre résultat serait menti. Les signes étaient là. Ils ont été là pendant toute la durée des débats. Et le jugement du 7 août 2014 n'a fait que confirmer nos craintes. En réalité, le procès qui a eu lieu et dont aujourd'hui, M. Khieu Samphan fait appel du jugement, ce procès n'a pas été le procès de l'accusé Khieu Samphan en tant qu'individu. Il a été le procès d'un régime, un régime vaincu et un régime que la communauté internationale avait déjà condamné. Et dans cette condamnation générale, on avait également condamné d'avance M. Khieu Samphan. Comme j'ai eu à le dire en octobre 2013, au moment des plaidoiries devant la chambre de première instance, l'ironie de l'histoire fait que celui qui a été le représentant symbolique du Kampuchea démocratique en devient également le condamné symbolique au détriment du droit et au détriment d'un procès équitable. Parce que nous sommes au Cambodge devant une juridiction internationale. Nous ne pouvons manquer de faire le parallèle avec un autre procès qui a eu lieu dans cette partie du monde, qui s'est tenu dans les années 40, devant le tribunal militaire international pour l'Extrême-Orient. Le fameux procès de Tokyo. Ce tribunal, qui avait été chargé de juger des criminels de guerre japonais pendant la Seconde Guerre mondiale, présente de troublantes similitudes avec le procès qui nous occupe aujourd'hui. À Phnom Penh, comme à Tokyo, le procès a lieu dans un pays ayant subi les bombardements des États-Unis. À Phnom Penh, comme à Tokyo, le procès a lieu à la suite de difficiles négociations politiques. À Phnom Penh, comme à Tokyo, le procès a fait face à des difficultés financières. Il a été conduit par plusieurs juges venant de pays différents. À Phnom Penh comme à Tokyo, le procès a duré plus de deux ans. À Phnom Penh comme à Tokyo, les accusés ont été représentés par des avocats. Et à Phnom Penh comme à Tokyo, le jugement qui les a condamnés sans exception comportait des centaines et des centaines de pages. Et pourtant, le procès de Tokyo a été qualifié de justice de façade. Il a été tellement critiqué qu'aujourd'hui, personne n'ose vraiment faire référence à sa jurisprudence.
Hélas, trois fois hélas, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs de la Cour suprême, nous sommes obligés de porter les mêmes critiques à l'égard du procès qui s'est déroulé devant la Chambre de première instance. Comme à Tokyo, le droit tel qu'il a été appliqué, il est contestable. Comme à Tokyo, la preuve aussi est contestable. On a dit une masse de documents à l'authenticité douteuse. Comme à Tokyo, des acteurs clés et des personnalités importantes n'ont jamais figuré ni sur le banc des accusés, ni sur le banc des témoins. Comme à Tokyo, les accusés ont été soigneusement choisis pour ne pas déranger le pouvoir en place. Et comme à Tokyo, les accusés étaient condamnés d'avance. Alors malheureusement, oui, à Phnom Penh, comme à Tokyo, devant les CTC, il n'y a pas eu de procès équitable de M. Khmer Sampan, parce que le but du procès n'a jamais été réellement de juger. Le seul et l'unique but était de condamner. Alors à la différence du procès de Tokyo, M. Khmer Sampan, devant les CETC, a le droit de faire appel. Et c'est pour l'appel, pour cela que nous sommes aujourd'hui devant vous. Cet appel complexe a eu lieu dans une atmosphère extrêmement tendue. Je ne vais pas revenir sur les incidents qui ont émaillé notre arrivée devant notre chambre, mais disons qu'il y a eu beaucoup de tensions au moment de la rédaction de notre mémoire d'appel et que le caractère crucial de cet appel a été au cœur des préoccupations de M. Khmer Sampan. Et nous avons, en tant que défenseurs, donner cette priorité à cette procédure d'appel. Parce qu'il est évident, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs de la Cour suprême, que lorsque l'on a été condamné à perpétuité, l'appel est crucial. Alors les faits sont graves. Les faits sont douloureux. Il est difficile de rester serein quand les enjeux sont si importants. Mais nous sommes dans une enceinte de justice. Nous ne parlons pas des faits pour parler des faits, pour parler histoire, nous parlons des faits. Parce que, à la fin du compte, il y a une application du droit qui doit se faire. Une application du droit qui doit se faire avec la distance objective et la sérénité qui s'impose pour qu'une décision soit équitable. Cela n'a pas été le cas devant la Chambre de première instance. Alors, critiquer en 210 pages un mémoire, dans un mémoire, critiquer un jugement de 770 pages, 777 pages exactement en français, ce n'est pas chose facile. Je vais même vous dire que c'est impossible. Et la tâche a été d'autant plus difficile que le jugement reflète la façon dont ce procès a été conduit, à savoir dans la confusion la plus totale. Je reviendrai lorsque nous aborderons la question de l'approche générale de la preuve, mais sachez simplement que dans notre mémoire, nous avions souhaité donner la priorité à la masse et l'accumulation d'erreurs de fait et de droit, et que peut-être, pour le coup, dans la partie sur le procès équitable, nous avions un peu sacrifié les choses. Mais n'allez pas croire que cette partie sur le procès équitable est quelque chose que nous reléguons au second plan. Pas du tout. Ce procès équitable, il a été au cœur de notre bataille pendant toute la durée du procès, de 2011 à 2013. Et il est le fil conducteur de toute notre mémoire. Condamner Khmer Sampan était le but. Le but avant qu'il ne meure. La fin justifie les moyens. En tout cas, c'est ce que l'on comprend à la lecture du jugement
de la Chambre de première instance. Ils sont parvenus à ce jugement de condamnation à la suite de violations répétées et délibérées du procès équitable, au moyen de manipulations opportunistes et honteuses de la preuve. Ce n'est pas dans les 35 minutes qui sont éparties, qui nous sont imparties aujourd'hui, que je vais pouvoir rentrer dans l'intégralité de ces violations. Mais je vais vous prendre quelques exemples qui permettent d'illustrer mon propos, des exemples frappants et des exemples qui sont emblématiques du problème qui a sous-tendu toute cette procédure. Le point de départ, évidemment, le péché originel de la Chambre de première instance et qu'elle n'est pas venue, et qu'elle n'a pas pris les éléments de preuve pour juger, pour savoir est-ce qu'il y avait, au vu de ces éléments de preuve, suffisamment d'éléments pour entrer en voie de condamnation au-delà de toute raisonnable. Non, elle est partie d'une conviction de départ, que Sampan est coupable, et ensuite, il fallait arranger la preuve, interpréter la preuve, manipuler la preuve, déformer la preuve pour entrer dans ce cadre prédéfini d'une culpabilité de Khieu Samphan. Nous vous l'avions déjà dit, et là je vous renvoie à notre requête devant votre chambre en demande d'arrêt immédiat des procédures que nous avions formées en août 2013. Nous avions dit que ce n'était plus possible et que la seule solution que nous voyions à l'époque était l'arrêt des procédures parce qu'il était impossible, vu toutes les violations du droit à un procès équitable de M. Khieu Samphan, de poursuivre et d'arriver à un résultat qui soit correct et en rapport avec les standards internationaux. Si nous avions répondu à l'époque que c'était trop tôt et que, dans le cadre de l'appel, nous aurions à exposer nos griefs. Nous sommes là aujourd'hui devant vous, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs de la Cour suprême. Et depuis votre décision d'octobre 2013, par laquelle vous nous aviez indiqué qu'il fallait attendre l'appel, de nouveaux éléments ont été admis qui ne font que confirmer que jamais il n'a été question qu'il y ait un procès équitable pour M. Khieu Samphan. Une juridiction extraordinaire. Ah, ça oui. Extraordinaire. Mais rappelons quand même que, aussi extraordinaire soit-elle, cette juridiction doit obéir à des règles. Et notamment, pour que le procès soit équitable à l'égard des accusés, il faut que les accusations soient extrêmement claires et soient définies avec un soin extrême. Je renvoie là au paragraphe 13 de notre mémoire d'appel. Et le problème, c'est que la Chambre, tout au long de cette procédure et pour entrer en voie de condamnation, n'a fait que violer le principe, par exemple, de sa compétence temporelle. Une compétence temporelle qui est quand même le béaba d'une procédure pénale. On juge des faits entre telle date et telle date, un point, un trait. Alors, au-delà de la violation de la compétence temporelle, il y a ce problème récurrent d'une disjonction impraticable qui fait qu'aujourd'hui, devant vous, nous faisons appel pris une décision sur 5 politiques du PCK, alors que, dans les faits, nous sommes en train d'examiner les faits concernant 3 de ces politiques dans le deuxième procès. Oui, violation également temporelle pour entrer en voie de condamnation en recherchant à l'extérieur de la juridiction du tribunal des éléments pour entrer en voie de condamnation. Et pourtant, et là je réponds à l'accusation qui nous dit mais le groupe d'experts qui a été à l'origine des premiers travaux en vue de la création du tribunal, on dit dans leur rapport rendu le 18 février 1989, ils ont dit dans leur rapport qu'il y avait la possibilité d'aller rechercher ailleurs les sources de planification et d'incitation. Et pourtant, ils omettent de citer le paragraphe 149 de ce rapport qui dit bien que la compétence d'un tel tribunal devrait être limitée
à la période du Kampuchea démocratique, c'est-à-dire du 17 avril 1975 au 7 janvier 1979. Or, lorsque vous lisez ce jugement, vous voyez qu'il y a une partie considérable, hein, de conclusion de la Chambre qui sortent de ce champ temporel. Et il ne s'agit pas, dans ces conditions, simplement de parler de contexte. Oui, c'est important de parler du contexte, si c'était simplement le contexte historique. Mais il y a également des conclusions, et notamment, je vous réfère à toutes les parties sur ce qui a été appelé le mode opératoire récurrent du PCK, qui est d'essayer de trouver à l'extérieur du champ temporel des éléments pour permettre une condamnation que les éléments dans le cadre du champ temporel ne permettaient pas de trouver. Alors, on a parlé de ce rapport en vue de la création du tribunal. Ce rapport avait fait plusieurs recommandations, notamment avait indiqué, prôné, qu'il ne fallait pas qu'il y ait de juge cambodgien sans cette juridiction, ni le procureur, et les rédacteurs du statut des CETC n'ont pas suivi ces recommandations. En revanche, ils ont suivi les recommandations par rapport au champ temporel. Et soyons clairs, cette recommandation pour un champ temporel uniquement limité entre le 17 avril 1975 et le 7 janvier 1979 n'avait qu'un seul but, celui de ne surtout pas impliquer les autres parties en conflit, à savoir les États-Unis et le Vietnam. Et quelles que soient les raisons qui les aient poussés à adopter ce champ temporel, il s'imposait à la Chambre de première instance. Quand on a choisi de rédiger les statuts des CETC dans ce sens-là, on avait l'expérience des tribunaux pénaux internationaux. On savait qu'il y avait le principe de l'interprétation stricte des dispositions conférant compétence à un tribunal international, en ne respectant pas ces règles pourtant claires. La Chambre a violé le droit à un procès équitable de M. Khieu Samphan. Un autre exemple est la manière dont les débats ont été menés. Et pour bien comprendre cette partialité de la Chambre de première instance, cette volonté de condamner à tout prix qui était là au préalable, qui sous-tend tout son raisonnement au niveau du jugement, je vais prendre un exemple emblématique en mettant en parallèle deux interrogatoires de témoins. Je ne vais pas prendre n'importe quel témoin, je vais prendre le témoin Pipou, un témoin qui est important dans le cadre du procès 02-1, parce qu'il est le seul à avoir soutenu que Khieu Samphan aurait participé à une réunion au cours de laquelle aurait été décidée l'évacuation de Phnom Penh. Le seul témoin. Et je vais mettre en parallèle l'interrogatoire de M. Pipou avec l'interrogatoire de Mme Sosechat, qui est la femme de M. Khieu Samphan. Et vous verrez que la démonstration est claire. Et quand je vous dis que la démonstration est claire, je vous demande non pas simplement de référer au transcript de ces deux témoins, mais d'aller voir les vidéos, parce que les images et le son parlent mieux. Pipoun, témoin à charge, pour la Chambre, dit forcément la vérité. Il est le premier à comparaître. Et à l'audience du 1er août 2012, vers 11h49, il est interrogé à l'époque par le conseil de Yeng Sari. Et au cours d'un interrogatoire normal de la défense où il mettait en exergue les contradictions, du témoin, voilà ce que le président de la Chambre lui dit au conseil qui fait son travail. Maître, vous ne pouvez pas faire des déclarations pour ébranler le témoin. Vous pouvez le faire pendant vos conclusions finales. Et puis, il indique au témoin, monsieur le témoin,
Entre 10h53 et 10h57. De poids de mesure. Vient le tour de madame Sosetchak. Et là, autant vous dire qu'elle ne bénéficie pas des mêmes faveurs. C'est un autre son de cloche qui s'applique. Non seulement on ne la protège pas, mais en plus on l'agresse. Et là, je vous renvoie à l'audience du 11 juin 2013. Et là, c'est extraordinaire parce que c'est le juge Laverne qui l'interroge. Et je dois dire qu'il faut regarder les vidéos parce que vous ne comprenez pas, vous ne voyez pas le ton, vous ne voyez pas le visage, vous ne voyez pas le, ce qui sous-tend tout le fonctionnement de son fonctionnement. Counsel, excuse me, could you refer me to the paragraph of your brief? We are trying to make some notes, it would facilitate it. Je vous retrouve tout cela dans un instant. Si vous me permettez, madame, je vous donne la référence dans un sorry, I didn't mean to interrupt your stream of thought. I will find it myself. And I thought you had Thank you. Mais je reviens dans un instant avec la référence exacte. En tout état de cause, c'est sur la partie dans laquelle nous évoquons la réunion relative à la décision d'évacuation et la preuve telle qu'elle a été utilisée par la Chine. Et je vous donne les références exactes donc, du transcript au cours duquel Monsieur le juge Laverne a interrogé ce témoin et vous le constaterez à la lecture. Voilà, avec l'aide de mon équipe, on m'informe que c'est le paragraphe 41 du mémoire d'appel. Et lors de cette audience du 11 juin 2013, le juge Laverne, qui est censé être un juge impartial, se conduit comme un procureur intimidant et manifestement agacé. Et ainsi, Mme Sosetchak a droit à des questions rhétoriques, moqueuses, ironiques et condescendantes. Encore une fois, allez voir les vidéos. On est dans le cadre d'un tout autre traitement que celui du témoin Tipoun. D'ailleurs, les coprocureurs auront du temps supplémentaire pour interroger pour cuisiner ce témoin. Et l'accusation y va bien plus fort que ce qui avait été reproché à la défense à l'époque, au moment de l'interrogatoire de Pipoun. Puisque le 11 juin 2013, vers 15h58, voilà ce qui est dit. Ça, c'est le procureur qui parle. Madame Sosetchak, j'aimerais que vous réagissiez à ce qui suit. Mon hypothèse est que vous-même et votre mari, vous vous êtes retrouvés pour monter de toutes pièces une déposition concernant un supposé départ de 4 ans, départ des hauts dirigeants, et que de manière délibérée, malhonnête et cynique, en vue de tenter de mentir à cette chambre et d'induire en erreur chacun de ses juges, Qu'avez-vous à dire à ce témoin? Ce témoin qui témoigne devient un accusé. Et ce n'est que vers la fin de l'interrogatoire
Ça se passe le 12 juin 2013, entre 10h28 et 10h31. Lorsque l'avocat des parties civiles rend le micro après un commentaire déplacé sur la valeur de la déposition, que le président rappelle du bout des lèvres, après une intervention de la défense, que oui, il y a des propos qu'il ne faut pas tenir à la barre. Ce moment d'audience a été un tournant pour M. Quesampan et pour son équipe de défense. Il a été clair à ce moment-là que ce double standard, ce deux poids deux mesures, était ce qui sous-tendait la réflexion de la Chambre. Nous avons eu la preuve à ce moment-là que le déroulement des débats n'avait qu'un seul but. Trouver, préserver, protéger tout ce qui pouvait être à charge, et glisser sous le tapis ce qui pouvait être à décharge. Et parler de la partialité de la Chambre de première instance revient à parler des éléments nouveaux que vous avez admis devant votre Chambre. Et là, je fais référence à une vidéo de Mme la juge Cartwright et également des extraits de l'ouvrage de M. Marcel Le Monde, ancien juge d'instruction. D'abord, parlons de la vidéo de Mme la juge Cartwright, document E305-12.38R. Sachant qu'il y a les transcriptions intégrales de ces déclarations. En novembre 2013, Mme Sylvia Cartwright, qui était juge de la Chambre de première instance pendant le procès 02-1, juge qui a participé aux délibérations dans ce procès, est invitée apparemment en manifestation à Washington. Et elle est filmée à l'Aspen Institute. Novembre 2013. La date est importante parce que nous avons plaidé ce dossier en octobre 2013. Donc, a priori, c'est le début des délibérations dans notre procès. Honnêtement, je dois vous dire que j'ai du mal à comprendre comment un magistrat de cet acabit professionnel a pu penser qu'il était convenable de tenir de tels propos en public. Toujours est-il qu'elle les a tenus. Et voilà ce qu'elle dit. Elle parle d'abord du contexte politique. Et elle explique qu'à partir du moment où le tribunal n'a plus convenu aux visées politiques du pouvoir en place, rappelons que nous avons les mêmes dirigeants depuis la fin du Cambodge démocratique, que ces derniers ont fait, je cite, tout ce qu'ils ont pu pour neutraliser le tribunal et le cantonner dans les limites qu'ils souhaitaient. Elle ajoute, je cite encore, on peut dire que les pourparlers entre les Nations Unies et les autorités cambodgiennes ont permis de retenir un groupe d'accusés potentiels livrés sur un plateau au tribunal. Elle parle également de ses collègues cambodgiens. Après avoir évoqué le contexte politique, après avoir qualifié ce régime de terrible, nous sommes au début des délibérations. Et elle dit, en parlant des accusés, ils ont parfois donné des explications, mais leurs propos n'ont pas été convaincants. Elle poursuit à propos de ses collègues cambodgiens en disant qu'elle les entend parfois, je cite, en quelque sorte bougonner pour manifester une opposition à certains propos qu'ils entendent. Et elle rajoute que s'il arrive parfois à rester impassible, tout en grommelant, et elle les entend parce qu'elle est sur le banc. Elle pense, je cite, que ce n'est que peu de choses à côté de ce qu'il pourrait dire et faire. Voilà ce qu'elle dit, Mme le juge Cartwright, un endroit public, alors que les délibérations dans le procès 02-1 venaient à peine de débuter. Alors, qu'elle se sente libre de parler du contexte politique, du vécu et des réactions de ses collègues
cambodgien soit. Mais ce qui est extrêmement préoccupant, c'est lorsqu'elle livre ses opinions personnelles à elle. Qui fait partie de la composition de ces juges qui étaient censés juger en toute impartialité. Voilà ce qu'elle dit. Je ne crois pas qu'il existe quelque chose qui puisse être considéré comme un procès tout à fait équitable. Et c'est vraiment difficile dans ce contexte. Et elle rajoute, mais pour moi, la chose la plus importante, c'est la lutte contre l'impunité. Voilà. Nous avons résumé en quelques mots de la bouche même d'un membre de cette composition de la chambre de première instance qu'elle peut se contenter d'un procès pas tout à fait équitable, l'essentiel étant de lutter contre l'impunité. La lutte contre l'impunité l'emporte sur l'équité du procès. Alors autant que nous sommes, nous avons tous été à la faculté de droit, nous savons que le procès équitable est le seul moyen de rendre justice, que sans un procès équitable, l'objet de la procédure judiciaire est mis en échec, qu'il est du devoir des juges de garantir l'équité des procédures, d'en être les gardiens et les garants. Et au final, nous sommes obligés d'arriver à ce résumé amer de la situation. Trois juges cambodgiens qui avaient du mal à écouter la preuve sans réagir négativement compte tenu de leur vécu. Une juge néo-zélandaise pour qui le plus important, c'est la lutte contre l'impunité, même si le procès n'est pas tout à fait équitable. Et comme je l'ai mentionné tout à l'heure, un juge français à l'âme de procureur. Quand on régime les choses comme ça, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs de la Cour suprême, vous comprendrez qu'il n'y avait aucune possibilité de procès équitable. Ça n'a jamais été le but. Et le jugement en est la démonstration la plus criante. Autre élément de preuve, les extraits du livre de M. Marcel Lemonde, ancien juge d'instruction devant ce tribunal, qui nous explique document E189-3-1-7.1.2 à l'ERN 00893651 que lorsqu'il est arrivé devant les CETC, il a sympathisé avec un juge cambodgien qui lui a indiqué de se méfier de tous les magistrats cambodgiens. Et c'est lui qui se soigne tous dans son ouvrage. Ou bien ils vivaient dans la peur du pouvoir en place, ou bien ils étaient proches, mais dans tous les cas, aucun n'était fiable ni indépendant. Voilà ce que dit l'ancien juge d'instruction qui a été à l'origine de l'ordonnance de clôture pour laquelle M. Que Sampin a été renvoyé devant les CETC. Il parle également des pressions du pouvoir en place. Toujours même document, ERN 00893657. Il explique qu'en raison d'interférences et de pressions du gouvernement cambodgien, des témoins capitaux qu'il fallait absolument interroger, c'est sur ces termes, n'ont pas été entendus. Il parle également des réticences du gouvernement américain en disant qu'il n'a jamais pu obtenir les archives de la CIA sur le Cambodge contenant, je cite, des éléments intéressants pour l'enquête. Et ça, lorsque nous avons demandé le versement en preuve de ces extraits de l'ouvrage de Marcel Lemonde à la chambre de première instance, rappeler le contexte de l'instruction, rappeler que si un certain nombre d'éléments de preuve figurent au dossier, c'est qu'il y avait aussi une volonté, une manipulation de la preuve au départ, on nous l'a refusé. Et ce qui est intéressant également dans cet ouvrage de M. Marcel Lemonde, là encore, un passage que nous avions demandé le versement en preuve à la chambre de première instance et qu'elle avait refusé, c'est la page 202 de ce livre. Voilà ce qu'il dit sur ce qui l'a guidé au moment de la rédaction de l'ordonnance de clôture. Il explique que, compte tenu de la fragilité de ce tribunal, de l'âge des accusés,
Aussi, nous a-t-il semblé important de rédiger l'ordonnance de clôture comme s'il ne devait pas y avoir de jugement des Khmer Rouges. L'ordonnance contient donc des développements juridiques, historiques, factuels, qui n'étaient pas sans doute absolument indispensables, mais qui nous ont paru importants pour le cas où notre décision resterait la seule trace laissée par ce tribunal sur ce qui s'est passé au Cambodge entre le 7 avril 1975 et le 6 janvier 1979. La Chambre n'a pas admis cet extrait. Lorsqu'on lit son jugement, on est obligé de se demander s'il n'y a pas un mode opératoire récurrent des juges face à ce dossier. Parce que force est de constater que ce jugement dont nous faisons appel n'est pas un jugement pénal. C'est un document pour l'histoire. Et là, je dois dire un mot sur un rapport qui a fait couler beaucoup d'encre ces derniers temps par The Asian International Justice Initiative and the East Wind Center, qui a porté des critiques d'observateurs extérieurs à l'égard de la manière dont le procès s'est déroulé devant la Chambre de première instance. Et ça a fait beaucoup d'encre, beaucoup de salive. Alors je rassure tout le monde, du côté de la défense, nous, on n'a pas d'amis particuliers du côté de ces organismes-là, mais nous constatons que lorsqu'on est un juriste, lorsqu'on a à cœur un certain nombre de principes, lorsque le droit veut dire quelque chose, eh bien oui, il y a des failles juridiques qui ne manquent pas de choquer lorsque l'on regarde le jugement et lorsqu'on a suivi un petit peu les débats. Je vous rappelais tout à l'heure, la Chambre a déjà tranché sur l'existence d'une entreprise criminelle à laquelle aurait participé 200%. Excusez-moi, Monsieur le Président, mais je n'ai pas de traduction. Excusez-moi, Monsieur le Président, mais la cabine française m'indique qu'elle ne reçoit pas de son. Je suppute, malgré tout, on ne comprend pas le clair, que vous me parlez certainement du temps. J'en termine, Monsieur le Président. Pour vous dire que face à ces éléments que j'ai rappelés, vous avez aujourd'hui une lourde responsabilité. J'ai entendu, Monsieur le Président, je voulais simplement terminer, conclure. J'ai bien compris que mon temps était juste, je conclue les observations de ce matin. Pour vous simplement vous demander à vous d'appliquer le droit de ne pas faire comme la Chambre de première instance et de faire comme vous l'avez vous-même indiqué dans une décision du 26 juin 2013, au paragraphe 6, de faire en sorte que, comme vos homologues de la Cour européenne des droits de l'homme l'ont indiqué, de garantir des droits non pas théoriques ou illusoires, mais concrets et effectifs. C'est ce que nous vous demandons, et c'est ce que vous nous vous demandez en sanctionnant le manque d'équité dont la Chambre de première instance a fait preuve. ຈັ່ງສົມເຈີນໂຈນມາໄວ້ນຶງເພິມາດອບ 40 ນາທີບາຈັ່ງສົມເຈີນສໍາລະກອບຊໍ